una welcome back on top the night show. We dey talk confessions. Wetin be that thing wey e be say you no fit tell another person? Exactly. Those of una wey dey go Catholic Church, una go go meet priest, una go confess una sin. Wetin una don do? Yes. Wetin that thing una dey tell priest? Yes. We no want una name. Just call. No be say you go say you dey tell us your dream. No. Or your secret. Or your secret. What concern me and your secret? Wetin concern us? Just tell us your confession. Wetin you dey confess? Wetin be that thing wey you wan confess today? Now, for Twitter, good evening, my wonderful presenters. That's why we trust our Twitter community. Our Twitter people dey try. Represent very well. Our Twitter people now dey try. Double toilet all of una. Yes, so. Now, I know what's up, but some of una no well. Then, wonderful presenters, Ndedu, Katim and Easy Beat. My confession is about thievery. Meaning say, him dey thief well well. Yes. Then, I be confirm backstabber before. I dey friend my guys babe wella, but I don change. God will see you through. Amen. From Lagos, good evening. What is your confession? Anonymous. Hello? Hello? Okay. Oh, Abante. I want students, and then, I be correct. Hunger. Okay, say this one say, hunger don make me steal my correct guy money before. The thing still dey burn my liver. Chai. Na wetin one guy talk. And then this one say, my confession. Okay, this one na, yeah. My confession is be say I use expo pass all my exam. Chai. That is a confession. God will forgive you. Receive forgiveness. Amen. Receive mercy. Amen. Receive. Amen. Receive. Amen. From Kaduna, Kafanchan, good evening. Oh, yoin. Hey, Ndedu, how far? How is you, Anonymous? Fine, fine. Say your confession. My confession is say, I, hello? Yeah, we dey hear you. My confession is say, Easy Beat, I like you. Okay, na the confession be that? Yes. I like you too. You are one of the millions. You are one of the, join, take your tag. Yes. 562. You all stand behind the 561. Thank you. My confession be say, okay, I use expo pass all exam. I think, From Lokoja, mo take this call first, sweetheart. Then take. From Lokoja, good evening. Good evening. Anonymous, ngwa, confess your confession. I don't really know if it's going to be a confession, but the thing is, I'm actually dating a married man, and the wife is my mom's friend. And I really, really like him to the extent that most times I wish he gets to divorce his wife. Just put me in as a second wife. Thank you for your confession. My sister, God bless you. Thank you for your confession. Oh yeah, good night. And God be with you. That is a confession. My sister, lift your hand where you are now. Receive forgiveness. Yes. But don't love that man again. Or the wife will naked and swear for you. Receive forgiveness. Imam, na mama. Friend, but that na confession. When you say somebody should open the phone line and take a confession, that is what you call confession. Nobody judge am. Nobody go tell you say you dey do bad thing. Just talk your confession and go. Abeg, Katim, read the job. QED. I thief my mama money tire when I dey help am sell market. Mama put. I'm really sad about it now. Call no, to know the meaning of confession. My confession be say I do two friends and they no know about am. Hey, from Warri, good evening. Good evening, Edu and Kati. Anonymous, good evening. Say your confession. Yes. Abeg, no be confession like that o. I want to talk something concerning Kati, Easy Beat and the twins. Oh, Bash don come give him confession. Oya, oya, talk your own. We dey hear you. I need to sit down. Easy Beat. Yes, boss. Good evening. Yeah, good evening. They do ask you wetin your twin children name go be. Yeah. You no fit answer. He answer na where you dey. Wa for you o. Abeg, no put Easy Beat like that in bad light. Right answer wey you go talk. Abeg, it's okay. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. You no get confession. I don't know. No disturb people wey get confession. Abeg, next caller. Hello. Hello, Nedu. My Anonymous, good evening, Joe. Confess your confession. Good evening, Nedu. Good evening. Good evening, my sister. Confess your confession. Katim, God will judge you. And judge you too. Amen. Yeah. What's your confession? I get plenty confession o, but let me just do one. Okay. I confess plenty. Confess plenty. Okay. Today is Confession Friday. The first one is that, you know, I'm still communicating with my ex. Okay. Okay. And you don marry? Yeah. Okay, the second one. The second one is funny, sha. But when before I marry, if they dey do party in my house, I go pack food the night. I go pack food, pack everything inside my room. Chai. Very early in the morning, I go eat. The third one. Number three confession. They do, eh? Number three confession. Anonymous, thank you. Receive forgiveness. Good night. I love my girls. Hello. On the night show. Anonymous. Our girls, they represent. Confess your confession. If you no get confession, just bye bye, yo. Hello. Hello. Oga mi, good evening. Confess your confession, Anonymous. Yeah, Nedu, I get confession to make. Oh, yeah, now. I be a married man, you know. Okay. And Easy Beat no even fine. I deal well, I gallant. You fine well, well. Well, well. And so many women no know say I don marry. And you dey enter, comot. And I dey enter, dey comot. Hi. As you dey so, you tell yourself say you fine. One girl just phoned me yesterday, say she wan come know where I dey live. Say she don dey tired of going to hotel. And I just tell her say I dey live with my brother. And for now, I don form say I travel out of the country. Okay. Hey, my brother. Na my confession be that, and my wife no know say I dey monkey. Receive forgiveness. Three monkey. My brother, you are too much. You are forgiven. Good night. Your wife no know say you dey run program. Hello. Hello. Okay, Bash don dey studio to confess his confession. Confession, yes. Man of God, please confess your confession. Yes, I get like three Confession. confession. Okay. Okay. Confession number one. The first one be say, abeg, I no go like make Sharperly know wetin I wan talk now. No, she no go know. No, she no dey. Nothing. You know say Sharperly, when I don dey see am, you know say we get backyard and balcony. I see say our backyard e big well well. Ah, Calabar bush. E get crush on top am na say okay o. This person be like say one day. One day, one day, our Bluetooth go connect to each other. So, and na him make we dey follow am up and down for this company, no, everywhere, everywhere. People go think say na work we dey work. So, na the confession number one be that. If you no hear, sha, so that una no go. No, we no go tell am. No, we no go tell am. We no go tell am. We dey craze. Starting from now, now we no go see. No, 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 no. Okay, the second one be say na my pale. One day I just see am wey dey run. But before the next one, mo take one phone call. Okay. Hello. Better be confession o. Hello. My Anonymous, good evening. Good evening. Confess your confession. Edu, my confession be say I dey feel like woman. You dey always feel like woman, but na man you be. Yes, I dey. I actually I be bisexual, sha, you understand? Oh, so you be the woman in the other. Yeah. Yeah, something like that. And Edu, but I no dey do woman things, so I no dey do woman things. Like, just I dey masturbate. Okay. That thing dey disturb me. Hey, yeah. Pẹ̀lẹ́, no worry, we don hear you. Thank you for your confession. We don hear you. Receive healing. It's okay. Receive your healing. Thank you. Good night. Go and sleep well. It's okay. Go and sleep well now. We no go yash you at all, at all. Hello? Hello from Warri. Your TV dey too loud now. Hello? Your TV dey too loud, my brother. Okay, okay, okay. Hello? Confess your confession. Okay, okay, okay. Good evening. Evening, again, wakwa. Mr. Nedu, good evening. Oh. Confess your confession. Mr. Anonymous, good evening. Confess your confession. Okay, my confession is that last night, Yes. Your TV still loud now. You wan hear yourself for TV? Eh? Confess now, not listen to your TV. Okay, last night, in fact, let me talk to my guy, Easy Beat, Easy Beat, Easy Beat. Yeah? Easy Beat, I greet you, Easy Beat. I greet you, boss. I greet you. I hear you. My confession is that I dey carry different women and I wan change. Okay. Tall, short, black and white. Color TV and black and white. Thank you. God will help you. Receive healing. That night, na you and another person. This one wey wan talk to you Na wow. Okay, hello. Hello. Good evening, my brother. Good evening. Confess your confession. Hello? We dey hear you. Confess your confession. Okay, my confession wey I get maybe. Yeah. When I dey secondary school that time. Yes. E get one corper wey dem send come. E come dey like me. I come dey wipe the corper. But I get serious date wey I dey date now, but the corper still dey give me wahala. E no wan allow me take rest. Hey. So na be the problem. And you dey secondary school? No. That was then, secondary school then. You come dey do corper. Why the corper? My brother, okay, okay, waka. You have this hand. Uwese. You can do My brother, you can do at this in the highest peak. Good night. Chai. From Bayelsa, good evening. Hello, good evening. My brother, confess your confession. Your TV is loud. Reduction the volume. Hello. Hello. Confess your confession. My confession, I no get too much confession, but na my sister I'm dying for right now. I want to marry am. God permit me. Your sister? Cousin. Bye bye. Good night. Good night, biko. Hello. Okay. Bash, second confession. So the second confession be say na one day o, I just catch my pale for where dey toast another woman. Hey. And my malle dey shop that time. Me, I just run come pick something for house. And my pale na one young man wey tall like HM, 6 feet, 6 feet. The man just dey roll key, dey talk, dey talk. I just say, ah, na my pale be this now. Both of them come enter shop now. Okay, I still dey across the road. I dey pimp my wallet. Say, okay, oh, maybe anything go happen, oh. That time, e be like say I never get phone. I for just snap am. But I come look say, shey e go good to come tell my malle, make I no tell. I come see, okay, for back, I come tell my pale, okay, I see this thing, oh. Okay. So, from now on, from now on, every Sunday, my recharge card money. You know. So, since then, my pale come like me, oh. Ah. Even if I do something bad, I pour water for ground, nice one, nice one. But I no tell my malle. If not, kasala for burst. That is it. Oya, the number third one, nko? The third one be say, na one day I just dey sleep. You know that time na. Wait, before I take the third one. Okay. From Rivers, good evening. Hello? TV is too loud. I'm hearing you. We are not. We are hearing your TV. We are hearing your TV, not you. Yeah. Hello? Oya, confess your confession. Oya, bye bye. Bye bye. Oya, talk number. Okay, that one. From Lagos, Bash, no vex. Mo just take this call. From Bash, good. Yeah, I say from Bash. From Lagos. From Lagos. Good evening. Good evening. How is today? What's your confession? Fine, Nedu and Katim. How una dey? See us here. Confess your confession. My confession dey two. Okay. One be say, when we dey small, my elder sister, she too dey like to dey keep her things. She no dey like make person dey use am. So this particular day, she dey lock her box. So I come cut the key, buy another key, take lock am, come exchange the key. So I get this very fine clothes wey she get that time. The material then na jersey material dem dey call am. The material dey very fine. Yes. I come steal am, come take am go party for school. After the party, I come dash am one of my girlfriend. Come tell am say make she no wear am come my house. So say mama say make I burn the clothes. Say the person wey give me the clothes, say the mama say she no like the clothes on me. Say the clothes no good. I come tell am say make she no dey wear am come my house. And until she pack comot, because me and the girl sef dey stay the same area. Until she come pack comot for that street, she no wear the clothes one day, waka pass in front of her house. And up to today, my sister dey wonder how that clothes take loose for her box. She no know. Oya, the second confession. The second one, presently for compound where I dey now, I dey talk this one with very tiny voice, make my neighbor dem no catch me. Okay. I dey date person for my compound, and the man na married man, and the wife dey see me as better person. She no know say na you be the chief wifey. My sister, lift your hand up. Lift your right hand up. For wetin na? Receive healing. Abeg, you forget that. Anonymous, thank you so much. Anonymous, thank you. God will meet you at your point of need. Hey! Inside the same yard. You see all this yard things wey we dey talk about. Face me, I slap you. You go greet am, "Good morning, my hey, my pikin, well done." God will give her the continuation of I can do. Oh yeah, the third confession. So the third one, I dey sleep inside room, wey dem know that face me and slap me, na room and parlour we dey that time. So me, I dey for bed, I dey sleep. Na so I just dey hear gbang gbang gbang. Ah ah. I look say wetin be this gbang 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 gbang. Na so I just stand up. I just peep. I just see my brother and one girl for our compound. Him papa na pastor. I swear, him papa na pastor. So dem come dey run things together now, you know, on top chair. So I come look say, hey, so this girl dey do this kind thing. Oh, God don catch you today. I say, no wahala, me sef go, I go do you bad thing. Na so for back, I come dey tell am wetin I don see, this and this. I come talk say, henceforth, I no wan make you dey follow my brother again. Na me you go dey follow. Anytime wey I call you, you must answer me. You know say your baba na pastor, unless I go tell your papa everything wey I know. He say yes o. Since then, me and the girl come dey date ourselves. You no dey talk to my brother. Even if dem dey, if you know say na face me and slap you. If we dey outside, everybody dey play. I go go hide one place, dey peep if my brother and that girl dey play together. If I just come outside, the girl go just compose himself. I go say, I go just pass dey watch. Bash, you are wicked. Okay, my confession na say, oh, no, my ex. When my ex break up with me, I beg am say I wan send text. I take him phone, carry the guy number, call am, tell am say she don born before. Hey! Hey. My confession say I promise to marry one woman. After everything, I dump her. My confession be say I just stole goat meat from the pot now and run inside the room with the goat meat. I dey even chop the goat meat. Another confession be say sometimes I think I'm more into old people. I'm 21 years old. Another confession say I put pepper in my roommate toothbrush. Hey. In my defense, na him first slap me. Hey. No be small something o, secret plenty. I sleep with my girlfriend sister and her best friend. Only you. Star boy. Na this star boy. Star boy. Star boy. Hey. And then, wetin again? Wait, I dey come make I get another confession. Dey wait, make I get another confession. Okay, then wetin be this one? He say, all of una wey, oh, I beg. Anyway, those of una wey no confess una confession, bash, you receive for no. See now. Okay, now wow, people wey dey call wey no know the meaning of confession. My confession be say I do two friends and dem no know about am. Finish. Star boy. Yeah. Star boy. Anyway, double toilet, all of una wey call take confess. My brother, when he be say dey feel like woman, God will meet you at the point of your need. Everybody, all the confession, the one wey dey follow him mama friend, him mama friend husband. Husband. Where the friend dey come mama house. God will meet you at your point of need. Okay, now all of una wey don confess, we are going to do party now. Thank God it's Friday, easy beat, turn it up. Everybody wey dey control room, enter, let us party now. Sharply, where are you? Come and wine. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply sharply subscribe to our channel. No dulling.